Trá Pictiúr, na Déagóirí Cróga. Pictiúr a hain. Sa chéad Pictiúr feictear Seán ina chola go sábh. Tá sé beag bán ar an rá aimsir las ma, atá le feiceáil tríd an bhinóg. Lá na lacha tá ann gan éana go, agus tá an trád tréige. Pictiúr a dó. Is léir go neachig cuasaí aimsire in olcas a rinn na híthe. Nuair a dhú sin Seán bocht, tá cisiil uisce ag clúdach an uairlár. Tá le bhéal an uisce ag ardú, agus buint tar stanga as Seán. Níla is aige cad bechordó a dhéanamh. Tá cosa cheáin agus cosa na cathaoireach faoi chealt ag an uisce. Tá éadaí chola cheáin fluc báite. Pictiúr a trí. Déanann Seán tréaníocht éalú an tach, ach tá an doras tosaigh gramathe de dheasca an uisce. Cléanann Seán amach leac na fhuinóige agus tosíonn sé ag bécíal in áirde chin sa ratha. Tá sé géirigh áirde a tharraingt ar éin. Tá an tá leis. Cloiseann beirt Déagóirí ag scradíal. Tá siad suite ar bhalla os cóir tá cheáin. Pictiúr a ceathair. Curníonn an bhirt a misneach agus chuileann siad tríd an uisce i dtreo cheáin. Chomh luath is a thrusann siad Seán, chuireann Cailín, Caitríona, fios ar na seirbhísí éigeandála. Tá sí olmhathe leis an seola baile. Déanann an buachail, dara, Seán a choimeád ar a thuaimhneas. Fanna míad leat, dir sé, nábí buartha. Tá Seán an-bhuíoch as an ggóluaidir agus as an gabhair. Pictiúr a chuig. Gan bhfuil, tá an lucht an dótáin chun cabhra a thuairt. Déanann siad tarrtháil tapa ar cheann, agus éalaíonn sé tríd an bhinóg le beagáinín cúnamh. Ar scá chéile a bharan na daoine, mar d ar an seanachal. Tá festa sí uisce dhéanach ar an lucht éigeandála, ach tá Seán, dara agus Caitríona fluc go creiceann agus préachta leis an bhuacht. Tá le bhéal an uisce fósaigh dul an airde. Is í an tuile is measa a tharla i mala cheáin le blianta beaga nús. Pictiúr is sé. I bheatach na súl, tá Seán sláán sa bháide agus a reis sa leba. Far éir ní mór dó ihe a chathamh san ospidéal, ach tá súil aige go dtiocfaidh biseach ar go luath. Fanann Caitríona agus dara i dteannta cheáin an tamar fad. Tá faoise bhartha go bhfuil sé go bra, tá meann go gáire artha uilig. Gabhann Seán míle buchas leo agus maiseann sé gur Déagóirí rí-Cróga iad. Tá nára artha agus geallann siad nach raibh fibr bit ag buint leis.